Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Beton bangunan SMP Negeri 6 Banjarmasin nang beralamat di Jalan Veteran, Gang Sempati, Banjarmasin Tengah telah ambruk kemarin Jumat 19 Januari 2024. Beton bangunan nang ambruk ini telah menimpa warga Gang Dwikora, Kelurahan Melayu, bangaran Mulyadi nang menjadi penjaga malam di sekolah tersebut. Beton bangunan SMP Negeri 6 Banjarmasin nang beralamat di Jalan Veteran, Gang Sempati, Banjarmasin Tengah telah ambruk kamarian Jumat 19 Januari 2024. Beton bangunan nang ambruk ini telah menimpa warga Gang Dwikora, Kelurahan Melayu, bangaran Mulyadi, nang menjadi penjaga malam di sekolah tersebut. Salah seorang staf SMP Negeri 6 Banjarmasin, Agus, wayah takoni Prima TV memadahakan, bangunan nang ambruk adalah ruang kelas nang sedang dilakukan pembongkaran. Diketahuinya adanya seseorang nang tertimbun reruntuhan bangunan beton ini, ujar Agus, setelah adanya satpam nang meminta pertolongan untuk melakukan penyelamatan kepada korban. Lantaran timbunan betonnya sangat besar wan berat, sehingga meminta pertolongan tim BPBD wan DPKP serta tim relawan untuk melakukan evakuasi. Karena ada yang anu, roboh bangunan, karena sidin sambil begawian. Jadi datang ai buhan kami sambil menelponi buhan BPK tadi, sambil mengiau BPK, sambil menghancuri tadi karena tangan sidin kejepit. Kejadiannya jam berapa, Mas? Kisaran sebelum maghrib. Mas, ininya kejepit nih siswa kah, tukang kah, atau apa sih? Tukang, cuman sidin sambil jaga malam. Oh, jaga malam di sekolah ya? Jaga malam, oke. Terus posisinya sidin tuh memang lagi kerja, memang tahu tembok ini memang mau dirobohkan atau seperti apa? Nah, emang dirobohkan, cuman kada tahu sidin emang begawian saat ini gitu nah. Karena kondisinya cuacanya kayak ini jua lo, kada tahu jua sidin sambil begawian. Memang mau dirobohkan tapi lah. Iya, ya, ini emang mau dirobohkan, soalnya fondasinya sudah ambruk masa. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi usai menyaksikan proses evakuasi bersama Kepala SMP Negeri 6 Banjarmasin memadahakan bangunan nang ambruk ini merupakan bangunan lawas nang sudah kada terpakai wan sedang dalam proses pengerjaan pembongkaran. Nuryadi meminta kepada pihak sekolah untuk segeranya melakukan pemagaran untuk menghindari kembali terjadi korban jiwa, serta meminta peserta didik untuk kada bermain di sekitar bangunan sekolah. Memang ini bangunan yang lama, yang mana tidak terpakai, sudah kami bongkar, dalam masa pekerjaan pembongkaran. Nah, malam ini kita ada musibah, ya, runtuh salah satu penyangga yang ada di SMP 6 ini. Nah, yang kena korban informasi jaga malam. Sehingga ini perlu menjadi keprihatinan kita karena bangunan ini sudah lama tidak terpakai. Nah, mau kita bongkar, nah, masih dalam pekerjaan, nah, itu yang terjadi kejadian malam ini. Artinya yang tertimpa ini bukan pekerja yang membongkar ya, Pak, ya? Iya, bukan pekerja, tapi penjaga malam. Ya, informasi dari petugas, apa, kepala sekolah SMP 6 itu penjaga malam, nah, yang tertimpa itu. Ke depannya harapan kepada sekolah untuk memagar seng supaya ya jangan sampailah anak-anak kita nanti khawatir kita main ke sana juga. Nah, ini kan menjadi isu nanti, mereka ingin tahu kan. Saya harapan ini kejadian ini bahwa di, apa, dipagar sementara waktu agar anak-anak tidak masuk. Kepala SMP Negeri 6 Banjarmasin, Aminsah, memadahakan musibah ambruknya beton hingga mengenai penjaga sekolah ini tentu menjadi kabar duka bagi keluarga besar SMP Negeri 6 Banjarmasin. Menurut Aminsah, bangunan nang ambruk ini sebelumnya merupakan ruang kelas bertingkat dua. Sekitar setahun lalu diajukan permohonan untuk dilakukan pembongkaran nang baru bisa terlaksana di tahun 2024. Ini musibah bagi keluarga besar SMP Negeri 6 Banjarmasin, ya. Jadi bangunan ini kan dalam tahap pembongkaran oleh Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin. Semula bangunan ini adalah lantai dua, di bawah dua kelas, di atas dua kelas. Nah, sekitar ketika saya masuk menjadi kepala sekolah SMP Negeri 6 sekitar 1 tahun yang lalu, saya sudah meminta permohonan kepada Dinas Pendidikan untuk dilaksanakan pembongkaran. Alhamdulillah sudah dilaksanakan pembongkaran ini dalam rangka untuk pengamanan anak. Kita kurang lebih sekitar 1 bulan, 2 bulan, 2 bulan. Kita pelaksanaan kegiatan pun sudah double shift, ya. Jadi double shift. Nah, berhubung ini arena ini kita anggap sudah mulai nyaman untuk dibuat proses pembelajaran di kelas-kelas lain yang berdekatan, maka kita buka kembali proses pembelajaran itu seperti semula. Nah, tetapi dalam hal ini kita mengharapkan bahwasanya pembongkaran ini bisa dipercepat lagi ya, supaya proses pembelajaran berikutnya dimulai di hari Senin bisa dilaksanakan dengan nyaman kembali. Aminsah berharap pembongkaran bangunan ini bisa sesegeranya diselesaikan supaya menghindari permasalahan nang kada diinginkan.